စွဲချက်များ ပြုအားတဲ့ ရိုက်ချက်များ ရပ်စဲလေသောအခါ တည်ငြိမ်စွာ ဝေဒနာတွေကြားမှာ အသင် ယုဒရဲ့ ဘုရင်လား ဝိုင်းဝန်းပြက်ယဲၢ်ကြ ဟောတိုက်ယဲၢ်မောက ကိုယ်တော်ကို နာကျင်စေကြပြီ ဒီလိုဝေဒနာ ဘယ်သူတွေအတွက်သာ ယဇ်ပလ္လင်ထက်မှာ သိုးသငယ်လေးပမာ အသေခံရရှာ ဂေါလဂေါသ ကုန်းမြင့်ပေါ်မှာ ရက်ရက်စက်စက် ဒဏ်ချက်တော်များ အသည်းတစက်စက်ခါ မလွန်ဆန်နိုင်ပါ စီရင်ခြင်းကို ကြုံလာလေမည် ပလ္လင်ဖြူရှေ့မှာ ယုံကြည်သူတွေ အောင်မြင်ဖို့ကို ကိုယ်တော်ကိုယ်တိုင် ထိုသေခြင်းအား အောင်မြင်ခဲ့ပြီ ထိုသေခြင်းကို အောင်မြင်လေပြီ သားနဲ့ စွဲချက်များ ပြုအားတဲ့ ရိုက်ချက်များ ရပ်စဲလေသောအခါ တည်ငြိမ်စွာ ဝေဒနာတွေကြားမှာ အသင် ယုဒရဲ့ ဘုရင်လား ဝိုင်းဝန်းပြက်ယဲၢ်ကြ ဟောတိုက်ယဲၢ်မောက ကိုယ်တော်ကို နာကျင်စေကြပြီ ဒီလိုဝေဒနာ ဘယ်သူတွေအတွက်သာ ယဇ်ပလ္လင်ထက်မှာ သိုးသငယ်လေးပမာ အသေခံရရှာ ဂေါလဂေါသ ကုန်းမြင့်ပေါ်မှာ ရက်ရက်စက်စက် ဒဏ်ချက်တော်များ အသည်းတစက်စက်နာ မလွန်ဆန်နိုင်ပါ စီရင်ခြင်းကို ကြုံလာလေမည် ပလ္လင်ဖြူရှေ့မှာ ယုံကြည်သူတွေ အောင်မြင်ဖို့ကို ကိုယ်တော်ကိုယ်တိုင် ထိုသေခြင်းအား အောင်မြင်ခဲ့ပြီ ထိုသေခြင်းကို အောင်မြင်လေပြီ Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve geh teˇ geh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, teˇ ceuˬ le htaꞈ g'a ponˬ laˬ taˉ peuˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ shiˉ kaꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo henˇ ve jawˬ ve hk'a dehꞈ g'a te peuˬ ve awˬ pon teˇ ceuˬ le G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve, oˇ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ k'o ngaˬ hui mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ chaw tuˬ kuiˬ le k'ai leh bon lawˬ ve te taˉ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te ve mawˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpaˍ yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ bon lawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ hkui bon lawˬ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui pawehˇ maˇ te le. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ pawˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi pawehˇ maˇ te, cawˬ buˉ yaˇ maˇ heˆ k'o, cawˬ buˉ yaˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'o g'aˬ poˬ ve g'aˬ coˆ ve pa taw leh, pawehˇ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw leh bon lawˬ leh bon hkawˇ na leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi kaꞈ teˇ geh bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ tuˬ awˬ pon, teˇ le le nyi ma gu taˍ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ ma yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ teꞈ naˇ te ve hoˆ pawehˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo laˬ leh bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui paˍ maiˉ laˇ awˬ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo Liꞈ hpu maˍ chehˇ ve Saˍ laꞈ ma Na Lawˉ Ca hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ to Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo tiˉ k'o yawˇ cawˬ kaˬ lo maˇ maˍ jaw sheˍ. K'awꞈ zuhꞈ hpawnˬ daꞈ Liꞈ hpu iˉ kuiˬ lo ceh tiˉ maˍ jaw ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui Saˍ laꞈ ma htaꞈ ciˉ cawˬ yaˇ chi ma ve awˬ taˉ ha lehˬ a k'a haꞈ yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ kaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui Saˍ laꞈ ma htaꞈ laꞈ sheh caˉ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Caˉ piˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui yaˇ ehˉ teꞈ naˇ hoˆ pawehˇ te ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ Saˍ laꞈ ma, Saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ gu ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi chaw moˍ lonˉ kaꞈ caˇ tuˬ gu taˍ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw bon yehˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la ve hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, teꞈ nehˇ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, bon lawˬ hpehˇ ve k'o kaꞈ, caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le loꞈ-e leh mehˬ mehˬ pehˇ pehˇ kaꞈ teˇ geh hti caˇ hti dawˬ hpehꞈ ve awˬ lawn k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ ma teꞈ naˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ yuˬ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ taˉ peuˬ ve Saˍ laꞈ Saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, te caˍ te taw laˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, tanˇ laˇ luˬ laˇ ve ciˉ cawˬ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le le iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ teꞈ naˇ te laˬ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpawnˬ ga laˇ ve, hpawnˬ tanˇ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ cawˬ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve bon maˍ paˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ paˍ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ciˉ cawˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui ciˉ cawˬ yaˇ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ hpawˇ cheuˆ nehˬ suhˉ vuiˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hk'awꞈ le le taˍ uiˍ ve htaꞈ te laˬ taˉ ve yoˬ. Taˍ uiˍ ve k'oˆ chi ciˉ cawˬ hpawˇ lo hpu tanˇ yuˬ tawˆ piˇ leh laꞈ k'awꞈ caˉ piˇ ve leh awˬ hk'a leh bon lawˬ piˇ ve htaꞈ te laˬ taˉ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ k'aꞈ laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'a leh bon maˍ paˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw taˍ uiˍ piˇ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ceh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˉ peuˬ ve yoˬ le. A suh teˇ shiˉ jehˬ daꞈ taˉ peuˬ. Ciˉ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˇ ngaˇ chi g'aˇ cawˬ bon kanˉ te chehˇ ve k'o, oˇ teˇ shiˉ chi awˬ bon yehˬ maˇ laˬ k'o, a nyi hk'awꞈ hk'a shuˍ ehˍ Liꞈ hpu te leh aˉ hk'awꞈ hk'a gaˬ g'aꞈ piˇ ve awˬ maˇ te-oˬ tehꞈ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ jehˬ daꞈ taˉ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui ciˉ cawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve bon kanˉ te chehˇ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ cheuˆ maˇ k'oˆ, nehˬ suhˉ vuiˇ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la piˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. Puˍ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ bon maˍ paˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve leh ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ ve ngaˬ pa ngaˬ e leh ngaˬ pa Shaˍ lonˉ Yaˍkoˆ paˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ. Yawˇ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ kuˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'a leh hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ciˉ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui nehˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai gaˬ ve k'o, awˬ ceuˬ kaˬ lo laˬ leh bon ca lawˬ laˇ sheˍ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ nu teˇ maˬ yoˬ k'o, ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ hoˉ awˇ ve awˬ hk'aw lo shawˉ pawˍ, shawˉ pawˍ leh hpaꞈ nyi le shawˉ peu haˉ ca haiˉ ve awˬ hk'aw lo hpaꞈ nyi teˇ sha g'uˇ te aˉ k'o k'awꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui pa maˇ lo k'ai leh, bon hkawˇ maˍ ve, awˬ lawn maˍ ve, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ nyi piˇ ve, haꞈ shaˉ piˇ ve teˇ maˬ te tuˬ awˬ pon gu taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ k'ai tuˬ ve awˬ hk'a leh chaw hkawꞈ g'aˇ hkawꞈ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Hkawꞈ g'aˇ teˇ shiˍ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hkawꞈ g'aˇ ve chaw daiˬ naˍ k'ai kaꞈ maˇ k'awꞈ k'ai sha naˉ neˬ le. Liꞈ kaˬ laˬ k'o k'awꞈ k'ai maˇ sha. Hpu ngeuˇ cawˬ paˍ k'o kaꞈ ngaˬ hui geh kanˉ maˇ cawˬ. Chi pa taw ciˉ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ g'aˇ nyi ma hk'aw dawˇ tawˆ la leh, shawˉ pawˍ ngaˬ hui naˆ oˇ lo k'ai leh, chi ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ ve, naˆ tsuhˇ gu piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ g'a ga shiˍ k'oˍ laˇ gaˇ ve cawˬ k'o, ha lehˬ a k'a haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui daiˬ naˍ chi awˬ k'ai maˇ g'a law lawˬ k'aˉ teˇ maˬ g'a hpanˍ k'o, yawˇ ve airplane naˍ chi awˬ hawˉ cawˬ ve pa taw iˉ kaˆ loꞈ e laˇ k'o suh la law le. Chi pa taw leh, viˇ guˇ hk'e ve, hpfuhˇ ve hk'e ve maˇ heˆ k'o maˇ gaˬ ve pa taw, ciˉ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ g'aˇ shiˍ k'o laˇ paˍ cawˬ k'o, daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ ve, tanˇ piˇ tuˬ ve, tanˇ caˍ piˇ tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh le, tanˇ gaˇ luˬ gaˇ ve k'oˆ kaꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ pon, hpu tanˇ maˇ k'oˆ teˇ ceuˬ le le yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ naꞈ 10 naˍ riˍ k'o ngaˬ hui tawˆ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ sha g'uˇ gaˬ k'o, teˇ sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o ngaˬ hui maˍ ve sheˆ ve naˆ tsuhˇ gu piˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ te tuˬ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o bon lawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ mvuhˇ shawˉ gaˬ k'o teˇ pawˆ maˍ ve sheˆ ve k'awꞈ te taˉ leh sha g'uˇ te caˇ hteˇ dawˬ taˉ ve k'o, ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ gu taˍ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ teˇ nyi k'ai leh shiˉ peuˬ nyiˇ nyi k'awꞈ la tuˬ, teˇ haˉ haˉ tuˬ awˬ pon shawˍ taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon ngaˬ hui k'oˆ piˇ taˍ ve teˇ k'o, hkawꞈ g'aˇ cawˬ a ve yoˬ. Oˇ ve chaw maˍ ve sheˆ ve ga laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, chaw shiˍ k'oˍ laˇ paˍ kaꞈ loˍ ve k'awꞈ g'aꞈ laˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ k'oˆ kaꞈ le, awˬ meh keu laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shawˉ pawˍ naꞈ 10 naˍ riˍ teˇ geh k'ai hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, kanˉ chi teˇ maˬ htawˇ k'awꞈ hto ji laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui ciˉ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve liꞈ maˇ g'a piˇ laˇ taˍ le. Hpeˇ saˍ ciˉ maˇ mi leh, maˇ mi leh tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o yaꞈ nyi piˇ laˇ cawˇ a ve, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi g'aꞈ piˇ la tuˬ yoˬ hehˉ. Laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi chi ha pa 26 nyi cawˇ ve le. Laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ha pa 26 nyi, sha g'uˇ le, sha g'uˇ suhˉ 1 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, ngaˬ hui venˇ suhˉ lo chehˇ ve uˉ feˇ le leh dawˬ na g'aˇ ve yaˇ paˍ mawˬ Siˍ laˍ nuˆ le, Siˍ laˍ nuˆ yawˇ hkehˉ ca caˇ taˉ leh, yaˇ miˇ pawˆ hkehˉ ca taˉ leh k'awꞈ la ve awˬ hk'aw hk'aˆ paˇ lo hkehˉ caˇ ve teˇ maˬ ngaˬ hui bon yehˬ chi hk'aˇ maˇ lo te tuˬ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la ve teˇ hpaˍ teˇ pawˆ tiˉ kuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le laˬ laˇ leh g'a ga ha lehˬ laˇ tuˬ awˬ pon kuˬ laˇ paˇ laˇ ve sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 1 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi k'o hpeˇ saˍ k'awꞈ g'aꞈ piˇ la tuˬ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ naꞈ nu htaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le laˬ leh g'a ga ha lehˬ la tuˬ awˬ pon kuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi awˬ laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui aˉ suhˉ nyi hk'awꞈ zuhꞈ hpawnˬ daꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, ceˇ caˬ committee kaꞈ jehˬ daꞈ leh a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Saˍ laꞈ Hkehˉ Riˍ hpanˇ leh Saˍ ma Laˇ Yeˬ miˇ hui Yangon lo k'ai leh Liꞈ hpu ca henˇ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui kaꞈ laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi k'o, yawˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ Yangon lo k'ai leh Liꞈ hpu ca henˇ tuˬ yoˬ. Saˍ ma Laˇ Yeˬ miˇ teˇ k'o MIT lo Myanmar Institute of Theology awˬ hk'aw lo M.Div henˇ tuˬ awˬ pon g'uiˬ hk'oˆ ca hpeꞈ ve awˬ taˍ peuˬ ve chi pa taw, yawˇ kaˇ laˇ saˉ maˇ g'a henˇ tuˬ ve pa taw, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi g'a k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Saˍ Hkehˉ Riˍ hpanˇ kaꞈ MICT lo yawˇ M.Div htaꞈ henˇ tuˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ hpeꞈ tuˬ awˬ pon leh teˇ pawˆ teˇ henˇ k'ai tuˬ awˬ pon g'a k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve chaw, chi teˇ shiˉ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ha pa 26 nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ nyiˇ shehˆ hk'awꞈ awˇ hk'awꞈ kanˉ te taˉ ve ngaˬ hui Saˍ laꞈ Saˍ ma chi ve nyiˇ g'aˇ awˬ hk'a leh, laˬ tuˬ ve shehˆ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh awˬ yanˇ hk'a biˇ maˇ chehˇ le. Liꞈ henˇ ve awˬ yanˇ k'o Yangon lo tiˉ chehˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ guˇ htaˇ k'o k'awꞈ la leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ga tuˬ yoˬ. Ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te shehˍ hpaˇ hk'a shuˍ ha pa hpfuhˇ hk'a biˇ caˇ leh, liꞈ henˇ ve htaꞈ ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui Saˍ yaˇ daꞈ shehˇ hui maˇ k'oˆ, Saˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ hui maˇ k'oˆ, te jaw taˉ ve hk'e le awˬ hk'aˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo te k'ai taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, yawˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'a leh ngaˬ hui geh maˇ chehˇ leh liꞈ henˇ kuiˬ lo k'ai taˍ peuˬ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw yawˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ shehˆ hk'awꞈ shehˆ baˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo venˇ Yangon lo chehˇ leh Liꞈ hpu henˇ k'ai ve kanˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon teˇ ceuˬ le le awˬ pon, yawˇ nehˬ awˬ pon naˉ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve bon maˍ paˍ htaꞈ naˉ awˬ hoˉ hpehꞈ ve Shaˍ lonˉ Andre bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ leh dawˇ mawˬ g'a ve hk'e leuˉ leh k'awꞈ cuˇ caˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui k'awꞈ chiˇ aꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ a shu yawˇ ve bon lawˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ shaˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ htaꞈ nawˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo nawˬ te hpanˍ taˍ ve htaꞈ pa taw nawˬ haꞈ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve awˬ nyi awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ce k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha nawˬ lehˬ nawˬ ve laꞈ zaˍ vaˍ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chaw yaˇ htaꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon, dawˇ tcuhˆ dawˇ miˇ te leh teˇ co e peuˬ teˇ caˉ kanˉ hk'a gu leh te laˬ taˉ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ hk'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ peuˬ ve hk'awꞈ nawˉ kaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ leh yeunˇ taˍ laˇ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo huˉ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve Saˍ laꞈ Hkehˉ Reˍ leh Saˍ ma Laˆ Yeˬ Miˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui g'a ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te laˬ kuiˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo coˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha nyi mawˬ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Nawˉ Hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ yuˬ yehˇ piˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, chi hk'e ceh nyi hk'aˇ suh chehˇ ve maˇ heˆ leh, leuˉ leh kaꞈ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo leuˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh shiˍ leh maˍ ve sheˆ ve kanˉ awˬ hk'aw lo beuˆ loꞈ e leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh henˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi yawˇ hui dawˇ cheˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ taw peuˬ teˇ taw kanˉ hk'a gu laˬ taˍ leh, laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi k'o, venˇ yanˍ goˍ lo k'ai leh liꞈ g'a ca henˇ tuˬ ve htaꞈ gu hehˇ chehˇ taˍ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ huiˉ maˬ geh teˇ geh nawˬ chehˇ piˇ-oˆ. A sho-eˬ teˇ paˉ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ, Saˍ laꞈ lonˉ Leˍviˆ hui htaꞈ tanˬ leh, Saˍ laꞈ lonˉ Yaˍkoˆ paˇ, Saˍ ma Luˇhtaˆ paˇ, Saˍ laꞈ lonˉ Fiˉliˆmonˍ hpaˇ leh Saˍ ma Nuˉraˍ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ uiˍ hpehꞈ ve hk'e, awˬ hpfuhˍ awˬ pi lonˉ awˬ co-e hui, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi hui teˇ hpaˍ, bon kanˉ shiˉ kanˉ chi awˬ hk'aw lo Aˍronˍ ve awˬ hk'euˆ hk'a shuˍ hpehꞈ leh, teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ laꞈ sheh chi leh te laˬ taˍ ve shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ chi htaꞈ, yaꞈ nyi yawˇ huiˉ maˬ teˇ ca ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo kaꞈ leuˉ leh aꞈ kehˉ uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui nyi ma awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ keu chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yaˇ nehˬ maˇ heˆ, yehˬ k'a cawˬ ve yaˇ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ kaˍ awˬ hk'aw lo liꞈ g'a ca k'awꞈ henˇ ve lehˬ, sha ve kanˉ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Teˇ hpawˇ lo liꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a behˇ daꞈ ve hk'e, teˇ hpawˇ lo a shu yawˇ ve yehˬ k'a, a shu yawˇ ve yaˇ duˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ ve nyi ma haˍ ve awˬ hk'aw lo k'aˉ kuiˬ htaw kuiˬ cawˬ puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ pon hk'aˬ maˇ g'aˇ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ taˍ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh yawˇ hui bawehˆ a shu yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a htaˇ hk'a gaˬ, teˇ taw peuˬ teˇ taw, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha yawˇ maˬ geh hk'a dehꞈ chehˇ leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. MIT lo g'a henˇ ve maˇ k'oˆ, MICT lo g'a henˇ ve maˇ k'oˆ, a shu yawˇ g'a tcuhˆ yuˬ taˍ ve cuˇ yiˍ chi htaꞈ a shu yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ leh na g'a ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ leuˉ leh kehˬ leh shawˆ leh hk'a dehꞈ maˍ puiˉ sheˆ puiˉ g'a ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ leuˉ leh heuˆ gaˇ leh ca chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui loˍ chehˇ ve awˬ bon, yawˇ hui ca chehˇ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ piˇ leh ha k'aˉ piˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, liꞈ g'a te kuiˬ, cawˇ yehˬ g'a taˆ kuiˬ htaꞈ tanˬ ve awˬ hk'aw lo, loˍ ve yawˇ hui htaꞈ g'a ga piˇ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ tanˬ leh, teꞈ chiˉ kaꞈ k'aˉ kuiˬ htaw kuiˬ haˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, chiˇ aꞈ taˍ peuˬ ve htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ te leh, a shu yawˇ g'a henˇ kuiˬ henˇ cawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bawehˆ hk'a dehꞈ yuˬ ve laˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la leh awˬ yanˇ hk'a biˇ chiˇ aꞈ leh kanˉ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui maˬ moˇ kaˬ lo k'ai leh g'a henˇ jawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ to ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ sha cawˬ sha ve hk'e le, nyi ma kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui maˬ htaꞈ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ leh bon g'a lawˬ piˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, g'a ga piˇ tuˬ ve hpu tanˇ shiˉ tanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, loˍ kuiˬ cuˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh maˇ mawˬ g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon laꞈ shawˍ hk'a biˇ laꞈ sheh chi leh yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo naꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ-oˆ. Piˇ taˍ ve yaˇ miˇ ehˉ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ awˬ pfuhˍ awˬ pi teˇ hpaˍ nyi hk'aˇ suh ha lehˬ jaˇ biˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, haꞈ shaˉ maˇ biˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ-oˆ. Yawˇ hui ga piˇ maˇ g'a kuiˬ G'uiˬsha ga piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ huiˉ maˬ ve yehˬ k'a piˇ taˍ ve yaˇ duˬ htaꞈ tanˬ leh, nyiˇ hpawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi chaw mawˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hawˉ lo, yaꞈ nyi Saˍ laꞈ Hkehˉ Reˍ hpaˇ leh Saˍ ma Laˇ Yeˬ miˇ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ suhˉ k'awꞈ ca leh chiˇ aꞈ leh bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ keu daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh, G'uiˬsha nawˬ geh lo yonˍ yaꞈ la ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui awˬ hk'oˆ hk'a biˇ hk'a shiˉ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, g'a nuˇ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui chi teˇ shiˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ shinˉ hk'aw lo teˇ geh ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ သင်တန်း hoˆ pawehˇ leh teˇ geh ngaˬ hui bon lawˬ k'oꞈ peu ve htaꞈ taˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw moˍ lonˉ htawˇ kaꞈ LBC mawˇ htoꞈ htaꞈ teˇ geh g'aw k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ teˇ geh tu sheˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'aˍ laˇ-oˆ. Venˇbaˆ peꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Ngaˬ hui teˇ hkuiˉ taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ ve leh bon uiˍ hk'aw yaw ve htaꞈ ngaˬ hui CRE တာဝန်ခံ saˍ laꞈ ma hpehꞈ ve saˍ laꞈ ma Hkin Hkin Htawˇ k'awꞈ caˉ leh sheh k'ai laˇ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon pa taw leh, peuˬ taˍ ve 13 nyi mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ le G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve pa taw, mvuhˇ goˇ yaˇ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ ve pon, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ le သင်တန်း chi ve te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a hkaw anˬ piˇ laˇ ve ceuˇ caˬ committee awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ le le leh, budget kaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ tcuh laˇ ve le, peuˬ k'o yaꞈ nyi shinˉ nyi ve k'aw jaw kaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ tuˬ a hkaw anˬ piˇ laˇ ve pa taw, ceuˇ caˬ committee awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui nawˉ paˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ maˇ hpuˇ la maˇ la chehˇ law le, G'uiˬsha a loˍ biˇ la chehˇ ve g'a mawˬ pa taw, ha lehˬ jaˇ. Teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui 2023, 2024 htaˇ k'o, 219, 225, 223 oˇ hk'e ceh tiˉ cawˬ ve. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ chi awˬ hk'a leh henˇ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ 294 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. 294 g'aˇ henˇ la leh, awˬ baˬ awˬ zuhꞈ ve chaw lehˬ 40 hpaˇ-eˬ ceh tiˉ cawˬ ve le. Hk'a peu-eˬ chaw kaˬ lo bon yehˬ vaˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ geh haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo zuhꞈ leh awˬ hk'a leh, te caˍ te ta laˇ ve hk'a lehꞈ caˇ leh teˇ shiˉ kaꞈ ma hk'a dehꞈ g'a henˇ la chehˇ ve le. Suhˍ tawˆ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, hk'aw ve naˬ ve, luˬ ve sho ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a poˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. သင်တန်း henˇ la ve 294 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. မှတ်ပုံတင် hpfuhˇ g'a ve awˬ hk'a leh 35, 3000 g'a ve yoˬ. teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ tanˇ laˇ taˍ ve 33 nyi meuˍ g'a ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui awˬ baˬ maˇ tawˆ e tcuh le awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ a tcuh ve pa taw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi caˇ tuˬ maˇ caˇ k'o maˇ hpehꞈ law le. Chi pa taw shaꞈ ma shehˆ g'aˇ htaꞈ awˬ vuiˬ piˇ leh yawˇ kaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo ga laˇ ve pa taw, yaˇ ehˉ hkawnˍ monˇ hawˇ piˇ taˍ ve chi ve awˬ hk'aw lo a myaꞈ kaꞈ 800 g'a taˍ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ pawˆ k'o, chi teˇ pawˆ teˍ naˇ awˬ pon 8200 g'a taˍ ve awˬ lawn shiˍ laˇ ve yoˬ le. Peuˬ ve hpu toˉ k'o, 300 paˇ paˇ peuˬ tuˬ ve le. Caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui maˇ g'a choˆ sheˍ ve pa taw leh, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ htaˇ k'awꞈ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ bon hkawˇ yaw gaˇ ve yoˬ le. Teˇ daˇ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ tuˬ awˬ pon ga laˇ chehˇ ve, te caˍ te tawˆ laˇ chehˇ ve shaꞈ ma dawˇ leˬ leh awˬ moˍ yaˇ 18 g'aˇ leh, baꞈ daꞈ hteˇ hpehꞈ ve saˍ laꞈ uˉ moˇ henˇ venˇ uˉ yawˇ shaˍ hpaˇ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hkawnˍ monˇ hawˇ laˇ ve saˍ laꞈ ma shehˆ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, maˍ laˇ sheˆ laˇ ve saˍ laꞈ shaˍ ma suhˍ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ, saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui heˍ teˍ daˇ dawˇ shaˉ le teˇ yanˇ le le loˍ ve awˬ yanˇ htaˇ laiˉ ceuˬ hpawˇ lo ga laˇ leh, kiˇ boˆ hteˇ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ ve maˍ yawˇ shiˆ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui 13 nyi shinˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ 7 naˍ riˍ hkawehˇ te leh 8 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpaw pawehˇ bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve htaꞈ te ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ leh teˇ daˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon chiˇ aꞈ leh bon lawˬ taˉ laˇ ve chi chaꞈ shaˍ lonˉ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ g'uˇ yaˇ liꞈ hpu henˇ ve chi ve htaꞈ le, bon maˍ tuˬ awˬ pon hk'a geh liꞈ henˇ chawˇ hpehꞈ ve le. MIT lo hk'a geh henˇ taˉ ve saˍ laꞈ ma na lawˇ ca yawˇ awˬ to pa vehˉ liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo liꞈ maˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ leh le, chaw kaˬ lo gaˬ la leh bon hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ shaˍ ma htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ k'o teˇ ceuˬ le, ngaˬ hui aˉ poꞈ kaꞈ awˬ shuˉ kaꞈ teˇ ceuˬ, chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teh taˍ ve design logo kaꞈ teˇ ceuˬ le, teˇ hk'awꞈ k'o teˇ ceuˬ ngaˬ hui te ve chi ve ngaˬ hui maˇ suhˉ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ htuˇ yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ leh design suhˉ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ aˉ poꞈ veuꞈ taˍ ve logo design htaꞈ suhˉ laˇ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ le ngaˬ hui awˬ e lonˉ teˇ hpaˍ le, a pi teˇ hpaˍ teˇ nyi le le mvuhˇ shawˉ laˬ ve mvuhˇ hk'a hpeuꞈ le chehˇ aˉ leh, g'aw caˇ sheˍ cawˇ k'o sheˍ, aˬ ma te cawˇ k'o te g'a ga laˇ leh le, g'a ga laˇ chehˇ ve awˬ e lonˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ daˇ chi ve hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpu tanˇ tanˇ laˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. A ciˉ g'aw maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hpu tanˇ tanˇ laˇ ve uˉ caˇ faˇ suhˍ nawˬ hk'aˇ teˇ meunˍ, uˉ htuˇ miˇ moˍ g'awˬ hkoˇ miˇ oˇ teˇ 10000, uˉ hpoˇ sawˉ eˍ yaˍ 50000, uˉ joˇ sehˇ 20000, shaˍ ma Eˍstaˍ yawehˇ 20000, uˉ Hpiˇliˆ 30000, shaˍ ma Naˍbiˉlaˍ 30000, shaˍ lonˉ Shaˍdraˆ 50000, uˉ yawˇ taꞈ 70000, neˍ leˇ awˬ eˍ yaˍ 50000, uˉ tanˇ htuˇ leˇ 10000, uˉ Daˍviˆ 30000, Meˍriˍ joˇ, dawˬ Meˍriˍ joˇ 50000, uˉ caˍ laˇ 30000, uˉ Dehˇniˍ 30000, uˉ kawˇ 50000, uˉ Shaˍmuˍeˍlaˆ 50000, uˉ caˍ kawˇ tiꞈ 30000, uˉ suhˍ tehˉ 10000, uˉ Sheˍlaˆ 25000, uˉ yaˍ htuꞈ 20000, shaˍ ma Siˍtiˍaˍ pawˆ le KTLC ve shaˍ laꞈ ma 50000, uˉ caˍ hkui 10000, uˉ saˉ hkuiˉ dawˬ mehˉ leˬ 30000, uˉ caˍ faˆ 20000, uˉ saiˉ tiꞈ dawˬ na g'aˇ 50000, uˉ Yawˇshuˆ dawˬ meˍ seˍ 50000, dawˬ nuˬ siˍ muˍ 30000, dawˬ Deˍboˇraˍ miˇ 50000, shaˍ ma na daꞈ suiˉ 40000, uˉ saˍ laꞈ uˉ Leˍviˆ 50000, uˉ hkuꞈ ma teˇ 50000, naˉ kaˍ hk'aˇ le ngaˬ hui hkawnˍ monˇ shaˍ ve teˇ yanˇ htaˇ hkawnˍ monˇ yuˬ k'oˍ la leh yawˇ kaꞈ 20000 taˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ k'o ngaˬ hui hk'a peu-eˬ 3820000 g'a taˍ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ saˍ laꞈ saiˉ taˇ loˍ nawehˆ le ceh hk'awꞈ ngaˬ hui paˇ vaiˉ lo liꞈ hpu henˇ chehˇ ve hk'e leh teˇ kaꞈ senˉ la leh chaw yaˇ ehˉ kaꞈ g'a ga nyi haꞈ shaˉ la ve hk'e yuˇ ve yehˬ k'a kaꞈ yaꞈ nyi caˇ tuˬ awˬ pon vaꞈ teˇ hkeh tanˇ laˇ taˍ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ ma lonˉ iˉ kaˆ g'a dawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon iˉ kaˆ vuiˬ k'o iˉ kaˆ hpfuhˇ kaꞈ hehnˇ jaˇ tuˬ ve le. Taˇ yeˬ taˆ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ maˍ siˍ taˇ yeˬ taˆ, yehˬ k'a yaˇ hpehꞈ ve uˉ tiꞈ ha leh dawˬ ruˍ siˍ ve yehˬ k'a teˇ nyi ve 20 bon le. Aˬ laˬ hk'e iˉ kaˆ bawˆ lonˉ 120 bon hpa hk'e tanˇ laˇ ve pa taw yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ maˇ g'a shiˉ le hk'a dehꞈ dawˬ ve awˬ hk'aw lo haw kaꞈ haw jaˇ chiˆ kaꞈ chiˆ jaˇ le. Iˉ kaˆ hk'a dehꞈ dawˬ leh hk'a dehꞈ g'a henˇ taˍ ve awˬ pon tanˇ laˇ ve maˍ siˍ taˇ yeˬ taˆ yehˬ k'a yaˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi hk'a shuˍ awˬ meh maˇ hteꞈ g'a kaꞈ le, teˇ hkui laˬ leh tanˇ ve awˬ yanˇ g'a ga la taˍ ve le, loˍ ve awˬ yanˇ hpfuhˇ sehˆ tcuh piˇ-a ve htaˇ g'a ga laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ veuꞈ tuˬ awˬ pon 200 paˍ htaˇ kaꞈ le, veuꞈ k'aˇ vaˇ sehˆ chi ve piˇ laˇ ve uˉ neˬ a miˇ leh dawˬ Esther ve yehˬ k'a le Esther daꞈ online shop yaꞈ nyi ngaˬ hui veuꞈ a ve chi ve awˬ design awˬ suhˉ ceˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a hawˇ piˇ sheˍ. Saˍ laꞈ ma hui aꞈ awˬ uˉ ma tanˇ laˇ ve k'oˆ laˇ ve le. Hk'a dehꞈ g'a tawˇ veuꞈ taˍ ve pa taw, tanˇ laˇ ve yehˬ k'a kaꞈ hk'a dehꞈ hawˉ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui ga la taˍ ve, maˍ laˇ sheˆ laˇ taˍ ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui uˉ hkaˍ htaˇ nyiˇ pehꞈ ve shaˍ ma na pehˍ shehˍ k'ai laˇ leh, ngaˬ awˬ meh kuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ k'awꞈ jaw hk'oˆ lo chehˇ kuiˬ yuˬ leh laꞈ shawˍ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo shiˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ hpaw pawehˇ htaˇ bon maˍ taˉ laˇ ve caˇ caˬ shaˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ shaˍ ma na shiˉ bon yaˇ nehˬ 70 g'aˇ htaꞈ liꞈ hpu leh pre-marriage k'oˆ ve awˬ lawn maˍ laˇ ve yoˬ. Peuˬ laˇ k'o, ngaˬ awˬ to awˬ hk'e leh liꞈ hkawˇ leh lehˬ chaꞈ nyiˇ maˬ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Shaˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ primary teˇ moˍ htaꞈ le 90 g'aˇ cawˬ ve le, yawˇ teˇ moˍ 90 g'aˇ cawˬ ve သင်ခန်းစာ leh lehˬ chaꞈ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Shaˍ ma Laˇ Yeˬ miˉ ခင်ကြည်သန်း 70 hpaˆ cawˬ ve သင်ခန်းစာ လက်မှုအက maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Shaˍ ma na jiˇ raˬ le pawehˇ maˍ leh လက်မှု chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ shinˉ caˉ daꞈ ve oˇ paˉ lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ tuˍ hpu le laꞈ ka hk'a dehꞈ te teh taˍ ve chi pa taw, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi maˇ g'a mawˬ sheˍ ve teˇ hpaˍ k'o, aˬ meuꞈ hpehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ ha hk'a dehꞈ htawnˍ hpehꞈ ve chi shaˍ ma na jiˇ raˬ yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ leh te taˍ ve yoˬ. Shaˍ laꞈ Hkehˉ riˍ hpaˇ junior တန်း teˇ moˍ htaꞈ le သင်ခန်းစာ leh awˬ hk'e leh အားကစား hpawˇ lo awˬ vuiˬ yuˬ taˉ laˇ ve 45 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Shaˍ aꞈ saiˉ taˇ luˬ nawehˇ leh shaˍ laꞈ Pawˇluꞈ, shaˍ laꞈ ma Liˇ meˍ lehˬ ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi aꞈ shaˉ laˇ ve le. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw naˆ uˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ naˆ uˉ pa maˇ lo ve 28 g'aˇ gaˬ la leh teˇ geh henˇ la taˍ ve yoˬ. Kiˇ boˆ hteˇ laˇ ve maˍ yawˇ shiˍ, hk'e k'o yaꞈ nyi bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve shaˍ laꞈ ma na lawˉ caˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui htaꞈ hkawˇ yehˬ maˍ laˇ ve le, aˬ meuꞈ g'a kaˇ tuˬ ve hkawˇ yehˬ maˍ laˇ ve shaˍ ma Siˉ hpawˇ raꞈ KBBS ve shaˍ ma, peuˬ leh hkawnˍ monˇ hawˇ laˇ ve shaˍ ma Yawˇ hkeˍ pehˍ, shaˍ ma Laiˬ myaˇ taˍ naˍ, shaˍ ma Haˍ naˆ yuˇ shehˆ g'aˇ awˬ tan le shaˍ ma Yawˇ hkeˍ pehˍ laꞈ shawˍ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon yawˆ yan ve awˬ hk'aw shiˍ laˇ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ piˇ k'ai laˇ ve leh laꞈ shawˍ haꞈ yuˬ laˇ ve shaˍ shaˍ ma teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui teˇ maˬ leuˉ taˉ lawˬ. Aˬ htuˉ aˬ luˬ ngeuˍ g'a ve 38 shehˆ awˬ hk'aw lo le, aˬ mehˉ awˬ lehˬ meuˇ keu laˇ ve uˉ miˇ uˉ loꞈ awˬ yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˇ shehˉ keu laˇ taˍ ve le, yaꞈ sheh awˬ meh leuˉ aˉ lawˬ le, hk'a peu-eˬ 38 shehˉ g'a taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi gaˬ la ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ 294 g'aˇ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi sha g'uˇ tcuhˆ bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui pawehˇ kaꞈ teˇ nyiˇ maˬ ceh tiˉ keu taˍ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh ve ceh te taˍ ve yoˬ le. Peuˬ aˉ laˇ k'o, sha g'uˇ gu teh taˍ ve awˬ chiˇ awˬ vaꞈ nyiˇ hkeh dawˆ leh te taˍ ve le, shaˍ ma dawˇ liꞈ awˬ moˍ yaˇ te laˇ taˍ ve, chi ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh, teˇ geh teˇ naˍ liꞈ hkawehˇ ve awˬ yanˇ chaw kaˬ lo ngaˬ hui hk'a henˇ a ve hk'a k'a chiˇ mvuh a ve hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ taˉ laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ သင်တန်း awˬ pon ceh, aˬ hpu shaˍ mvuhˍ bvuhꞈ baꞈ hpu hiˉ hiˉ shaˍ lonˉ teˇ caˉ feuˍ laˇ taˍ ve tehꞈ g'a shiˍ ve le. Tanˇ laˇ luˬ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui teˇ hkui teˇ shiˉ kaꞈ ma သင်တန်း henˇ k'ai taˍ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a ve maˇ k'oˆ, liꞈ hkawˇ k'a ve maˇ k'oˆ, g'a chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ caˇ tiˉ awˬ hk'aw lo KG yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ pawehˇ te tuˬ ve htaꞈ pa taw leh, hk'aw yehˬ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw kaˬ lo ceh k'awꞈ huˉ taˇ laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. yehˬ mehˍ hkawˇ yehˬ. Ngaˬ hui teˇ hkui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon hpu taˇ teˇ hpaˍ shaw tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ chiˇ aꞈ ve htaꞈ Saˍ laꞈ Pawˇluꞈ k'awꞈ caˉ leh sheh k'ai laˇ tuˬ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ, ngaˬ hui naˆ uˉ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ ha lehˬ bon hkawˇ k'ai taˍ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh sheh k'ai laˇ tuˬ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 9, ka naˆ ehˉ 6 te leh 7. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 9, ka naˆ ehˉ 6 te leh 7. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ ve chaw lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve chaw lehˬ, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e taˇ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui taˇ tuˬ G'uiˬsha laꞈ sha hk'aw chiˇ aꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, chaw moˍ lonˉ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 260 htaꞈ teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma peˬ leh hk'aˬ ma pa k'ai leh hk'aˬ ma haiˬ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ htawˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ chiˇ maˇ baˬ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ miˬguiˬ chi teˇ peˆ awˬ hk'oˆ lo hiˆ naˇ naˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ pon, awˬ lawn peuˇ G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hpu shi ca jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ htawˇ, nawˬ haꞈ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ yehˬ le le htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ loˍ chehˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ leh, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve, g'a yehˇ chehˇ ve, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw kaꞈ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ kuiˬ, k'ai kuiˬ la kuiˬ, caˇ kuiˬ a kuiˬ, mui kuiˬ vaˇ kuiˬ, maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˉ kuiˬ, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te kuiˬ, hpu shi ca kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ leh, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw loˍ chehˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ nawˬ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ teꞈ tu laˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ laˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui nyi ma liꞈ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ chi pun teˇ pun ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, pehˬ piˇ taˇ piˇ ve hpu taˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon taˇ taˍ ve hpu taˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui shaw hpoˆ teh taˍ peuˬ. Taˇ tuˬ chi teˇ g'uiˬ htaꞈ nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ kuiˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ laˇ leh, nawˬ ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ aꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ peu taˍ ve hk'aw chiˇ aꞈ la taˇ laˇ ve yoˬ, G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui teˇ hkui yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a k'aˇ tuˬ ve bon hkawˇ awˬ pon Liꞈ hpu g'aw ve htaꞈ ceˇ caoˬ shaˍ laꞈ nyiˇ k'awꞈ caˉ leh sheh k'ai laˇ tuˬ ve yoˬ. Bon lawˬ ve htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ teˇ caˉ tiˉ awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw ve leh hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ ve htaꞈ ceˇ caoˬ shaˍ lonˉ k'awꞈ caˉ leh sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˍ laꞈ ma leuˉ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ nyi tawˬ htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ a veuˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 maˬ, ka naˉ ehˉ 5 te leh 7 hk'a gaˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16, ka naˉ ehˉ 5 te leh 7 hk'a gaˬ. Tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo yawˇ hui loꞈ e ve teˇ yanˇ, hpuˉ ehˍ ve aˉ poꞈ zuhˬ ma veuꞈ deh taˍ ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ, laꞈ sha paˉ lo mui chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, yawˇ hui kawˆ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ. Laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve htaꞈ, htaꞈ pehˍ ve Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ hui ca ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ. Yawˇ choˬ kaꞈ maˇ chehˇ. Yawˇ htaꞈ teh taˍ kuiˬ lo ca nyi laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui k'ai leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ leh Peˍtruˆ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ-oˆ. Nawˬ hui g'uˇ suhˍ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo yawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e, oˇ kaˬ lo nawˬ hui yawˇ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nyi tawˍ teˇ tawˍ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 34, 35. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 34, 35. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ tawˇ awˬ suhˉ teˇ hkawˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve k'o, haꞈ daꞈ ve oˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo hpehˇ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw lo jiˇ laˬ leh awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui ca chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˬ lo tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ tuˬ hpehꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'a tawˍ leh maˍ laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh ve, tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo tuˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'a shuˍ, shehˍ nyi teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ nyi mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ htaˇ tu la ve k'oˆ ve hk'e, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve yaꞈ nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve htaꞈ g'aˇ leh k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la leh k'awꞈ taˆ k'oꞈ e ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ bon hk'a biˇ g'a ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ, bon yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ, ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ kaꞈ maˇ cawˬ, Liꞈ hpu htaˇ hpu kaꞈ maˇ cawˬ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ maˇ cawˬ, a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve to nuˇ to shaˆ hk'a shuˍ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui maˇ paw maˇ keuˆ la sheˍ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e htaꞈ gu taˍ laˇ ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ puiˉ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma htaꞈ gu taˍ laˇ ve, ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ leh ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ gu taˍ laˇ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chi miˬguiˬ htaꞈ hpanˍ veu leh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ tuˬ ve htaꞈ hk'a gaˬ, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha dawˇ nyi leh gu laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ choˬ kaˬ lo ceh peuˬ k'ai leh k'ai ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ miˬguiˬ jeꞈ hk'aw ceh teh taˉ kaꞈ ngaˬ hui ve co ha lehˬ G'uiˬsha ve yehˬ awˬ hk'aw lo g'a jehˇ tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh ve htaꞈ g'aˇ peuˬ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a hkaw anˬ piˇ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Naˬ ve mawˇ ve leh awˬ to suh ve htaꞈ ngaˬ hui tawˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve co ha ponˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma lo yaꞈ la ve mvuhˇ yeˬ g'uiˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma lo hti ce laˇ ve mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui tawˍ maˇ g'a htawˇ kaꞈ, cawˬ ehˉ teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ htanˬ taˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ g'a hpuˇ ve, naˬ ve, mawˇ ve leh suh ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, haꞈ ve pehnˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon gu taˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, nyi ma teˇ shiˍ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hk'e, bon hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ, nawˬ ve yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ mvuhˇ naw ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ chehˇ piˇ leh, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw k'awꞈ caˇ yehˇ piˇ sheˍ. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ g'a te htaˇ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ geh maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ g'a te htaˇ maˇ k'oˆ, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law taˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ shaˍ laꞈ ma awˬ hk'oˆ lo nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon yehˬ lo bon lawˬ la taˍ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ taˍ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ leh hkuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi laˇ ve leh, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma ve awˬ yanˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ g'a ponˬ laˬ taˉ peuˬ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, henˇ ve jawˬ ve htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ, maˇ g'a paiˍ tuˬ, maˇ g'a suh tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw g'a ponˬ laˬ peuˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ henˇ ve jawˬ ve htaꞈ teˇ shiˉ kaꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a te taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ ve jawˬ ve teˇ hpaˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ leh te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e lehˬ awˬ to ceh hu uiˍ piˇ g'a ve yoˬ. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma lehˬ awˬ hk'aˇ ceh beˆ maˍ piˇ g'a ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ lehˬ, yawˇ hui awˬ to hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te piˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ ga laˇ ve k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ deˇ deˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ hkawˇ chehˇ ve htaꞈ ha k'aˉ leh na yuˬ laˇ sheˍ. Uiˍ la heh la peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, k'oˆ haˍ yaw haˍ maˍ haˍ sheˆ haˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, chaw hkawˇ maˇ na, bvuhꞈ ve lehˬ awˬ yeˬ keuˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve, shu mawˇ ca hk'awˇ caˇ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hawˇ caˇ ve, chaw hkawˇ maˇ na ve, guiˇ toˇ ve, kanˇ toˇ ve, pyawˬ ve htaꞈ te chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui lawˬ hkawˇ ve G'uiˬsha-oˬ, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ tcuh laˇ leh aꞈ la taˍ ve maˇ heˆ kaꞈ, ngaˬ hui te biˇ maˇ g'a ve pa taw g'a hpehꞈ la ve yaˇ chi teˇ hpaˍ ve co ha maˇ g'a luˬ maˇ g'a shonˇ k'ai tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ geh teˇ geh nawˬ geh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo maˇ gaˬ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon g'a tuˬ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˉ awˬ hk'aw lo g'a chiˇ aꞈ leh g'a te k'ai chehˇ taˍ peuˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve nyi ma cawˬ leh, kanˉ hk'a dehꞈ te caˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ ve, maˍ piˇ tuˬ ve, caꞈ piˇ taw piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve awˬ pa awˬ e leh yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon g'a ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ, yehˬ k'a awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ vuiˬ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve, a cuˇ yaꞈ kanˉ te chehˇ ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ chehˇ ve, taˇ kaꞈ te chehˇ ve, a cuˇ yaꞈ maˇ heˆ ve awˬ moˍ hk'aw kanˉ te chehˇ ve, a shu yawˇ shiˍ ve puiˉ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, kaˇ laˇ hpu liꞈ maˇ k'oˆ, hehˆ paˍ liꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, maˍ ve sheˆ ve htaꞈ g'a te ve, chaw naˬ g'a gu ve, laꞈ shaˉ maˇ g'a te ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve htaꞈ tanˬ leh teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi g'aˇ ga caˇ ve, shu ve yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ g'a te caˇ ve htaꞈ tanˬ leh G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi kanˉ g'a ca caˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ga laˇ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw yehˬ shehˍ hpaˇ, yehˬ shehˍ ma, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ mawˬ chaweh yawˇ hui htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Cawˇ ve daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawnˍ hk'aw lo tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon leh, htawnˍ hk'aw lo tawˆ la htaˇ, venˇbaˆ kaꞈ g'a ponˬ ve, mvuhˇmiˬ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a ponˬ leh, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui geh lo htawˇ nawˬ chehˇ leh ga laˇ-oˬ. Hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ taˍ ve miˇ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, mehˇchawˇpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve chaw mawˇ chi teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh awˬ to chehˇ sha puiˉ ve, nyi ma dawˇ sha puiˉ ve leh, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, aˬ poꞈ a pi bon yehˬ lo la gaˬ ve maˇ la gaˬ ve teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ leh naˬ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ yanˇ hk'awꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw g'a zuhꞈ e ve maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi a shu yawˇ awˬ to naˬ ve gawˬ ve pa taw yehˬ hk'aw g'a chehˇ ve maˇ k'oˆ, a ciˉ ciˉ chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve pa taw naˆ tsuhˇ g'a ca chehˇ ve kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha gu na-e laˇ g'a ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ lawn, yehˬ k'a awˬ lawn, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn, a shu yawˇ ve kanˉ te kuiˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve, dawˇ heuˬ gaˇ heuˬ ve htaꞈ pa taw nyi ma hk'aw hawˇ beuˬ hawˇ taˆ hpehꞈ chehˇ ve, dawˇ maˇ tawˆ leh dawˇ teuꞈ chehˇ ve kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Shu aꞈ ca hto piˇ tuˬ ve kaꞈ yaꞈ taw ve yoˬ. Shu aꞈ ga laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ ve kaꞈ a naˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ ga laˇ g'a ve tehꞈ yonˍ leh nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ vuiˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ geh lo bon chiˇ mvuh gaˇ ve lehˬ, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve yaˇ miˇ shaꞈ ma na dawˇ leh yawˇ awˬ to 50 hkawꞈ hk'awꞈ biˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. 50 hkawꞈ hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ awˬ to chehˇ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw cawˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ leh a shu yawˇ te gaˇ ve nyi ma pfuhˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh, a shu yawˇ te gaˇ ve htaꞈ kaꞈ te hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kaꞈ te ve pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve yaˇ miˇ shaꞈ ma na dawˇ leh ve a shaꞈ 50 hkawꞈ hk'awꞈ biˇ ve leh 57 hkawꞈ hk'awꞈ a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ miˇ ehˉ Haˍdaˍseˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, laˬ tuˬ ve 22 nyi k'o 3 hk'awꞈ biˇ la peuˬ. 3 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ awˬ pa e haꞈ shaˉ ve hawˉ lo uiˍ la taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ, awˬ to maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, shiˍ puiˉ ve maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ miˇ Haˍdaˍseˍ geh G'uiˬsha chehˇ laˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Awˬ pa e nyiˇ g'aˇ ve haꞈ daꞈ kuiˬ yehˬ k'a taˍ kuiˬ a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yehˬ k'a awˬ pon loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ naꞈ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon yehˬ lo bon lawˬ la taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh chehˇ laˇ sheˍ. Mvuhˇ ciˇ tuˬ lo laˬ leh hkui chaw hkehˉ chaw g'a hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh teˇ geh bon g'a lawˬ la ve teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, hk'a le te hk'a dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le uiˍ la biˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ-oˆ. Chi teˇ shiˉ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ leh teˇ geh bon lawˬ ve bon hkawˇ na ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve hk'a shuˍ shuˍ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ shiˉ nyi htaꞈ g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ma ve teˇ nyi le le toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'a suh, a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ te maˇ g'a ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha geh hk'a biˇ cawˬ taˍ ve pa taw, g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e G'uiˬsha geh cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chehˇ a ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui teˇ hkui teˇ geh nyi ma gu ve awˬ hk'aw lo shaˍ ma lonˉ na lawˉ ca geh teˇ geh ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ na yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ Happy Easter Sunday k'oˆ leh awˬ lawn peuˬ tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ha lehˬ chehˇ-aw leh naˍ, ha lehˬ chehˇ-aw. Yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh, suh kuiˬ lo yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ, teˇ hpawˇ lo k'o kaꞈ, ceh hk'aw 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ htaꞈ naˆ awˬ vuiˬ yuˬ leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Liꞈ hpu maˍ piˇ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma lonˉ ha lehˬ ha k'a maˍ piˇ peuˬ leh, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hoˆ pawehˇ te chehˇ ve awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi hk'e le ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, a hkaw awˬ yanˇ piˇ laˇ chehˇ ve Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˍ laꞈ lonˉ awˬ vuiˬ cawˬ ve shaˍ shaˍ ma teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, ceˇ caˬ committee leh ga laˇ chehˇ a ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ lawn peuˬ bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'e le Easter Sunday gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ lo ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ law k'o, yaꞈ nyi ceh tiˉ maˇ heˆ, yawˇ hui chi awˬ hk'aw lo Holy Week teˇ shiˉ kaꞈ ma lonˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Christmas co yehˬ hoˆ ve kanˉ jehˇ ve hk'a shuˍ teˇ shiˉ kaꞈ ma yawˇ hui chi awˬ hk'aw lo saiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ hoˆ ve yoˬ. Peuˬ leh kanˉ te ve kaꞈ hk'a peu-eˬ jehˇ leh, Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui decoration teˇ hpaˍ te ve hk'a shuˍ yawˇ hui chi Easter Sunday awˬ pon kaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ gu hehˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi htaꞈ oˇ hk'e le te leh yawˇ hui haꞈ yuˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui geh lo tiˉ k'o, shinˉ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ ve yoˬ, chiˇ mvuh ve yoˬ, bon hkawˇ na ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi hk'e le daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ htaˇ k'oˆ k'ai ve hk'e le, yaꞈ nyi g'a taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, teˇ pawˆ lo k'o kaꞈ ngaˬ hui ceh hk'aw teˇ pawˆ awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve ပြည့်ဝသက်သာ စုံလင်ဖို့ ချစ်ခြင်းမေတ္တာ မျှဝေစို့ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui pawˆ daꞈ leh ngaˬ hui dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui chi hk'e le dawˇ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn chi nyiˇ maˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkanˍ pfuhˇ la ve k'oˆ ve kaꞈ, yawˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkanˍ pfuhˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve kaꞈ, chaw yaˇ aꞈ yawˇ haꞈ ve pa taw leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ laˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi hk'e le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ lawn lonˉ chi awˬ hk'aw leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve a shaꞈ k'oˆ leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hpeuꞈ maw laˇ leh biˇ lawꞈ tcuh ve awˬ yanˇ k'aꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o peuˬ aˉ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ awˉ naˍ riˍ hk'e htaˇ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a hpfuhˇ aˉ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve, hk'e te leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve chi teˇ hkeh tiˉ kaꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˇ awˬ hk'aw lo teˇ hkeh tiˉ mvuhˇ haw kaꞈ g'aˇ hteꞈ meuˇ a laˇ ve, hk'e k'o teˇ hkeh tiˉ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ dehˬ ve law le. Hk'e te leh oˇ ve dehˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ saiˍ teˇ saiˍ awˬ hk'aw lo gaˬ e ve yoˬ. Gaˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ a viˉ ma teˇ g'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, chi awˬ Good Friday hpehꞈ ve pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ leh yawˇ suh ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw chi hk'e le ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi meh Good Friday hpehꞈ ve pa taw leh ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ hkanˍ suh laˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ taˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi lehˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh hpehꞈ tawˆ la ve ngaˬ hui htaꞈ te taˉ laˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˉ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo kaꞈ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ chaw yaˇ ve haꞈ pehnˇ ve chi awˬ hk'aw leh maˇ yeˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'oˆ lo peun taˍ ve haꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui chaw yaˇ chawˇ chawˇ awˬ kaˬ lo haꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo ngaˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ g'a hk'awꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ cawˬ leh dawˇ law a leh haꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ yawˇ mehˆ hpfuhˇ nyi a leh haꞈ ve maˇ heˆ. Hk'e k'o ngaˬ hui geh lo k'awꞈ g'a hk'awꞈ gaˇ ve nyi ma pa taw leh kaꞈ haꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ. Hk'e k'o teˇ hkui teˇ yanˇ ceh haꞈ laˇ ve kaꞈ maˇ heˆ leh, yawˇ haꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ ca ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ chehˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ biˇ lawꞈ tcuh ve awˬ yanˇ k'aꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ca hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve biˇ lawꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo kaꞈ ngaˬ hui chaw aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maw ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn k'o G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ haꞈ jaˇ ve pa taw teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve kaꞈ, haꞈ ve pa taw yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi awˬ nyi chi teˇ nyi lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo biˇ la ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve yoˬ. K'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw leh teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ shiˍ yuˬ sheh uiˍ laˇ chehˇ ve, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui ca hk'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maw chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh awˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ve pa taw leh, laꞈ ka yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Laꞈ ka yaꞈ k'aw k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ ka k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve, hk'e k'o chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ ta yawˇ hkanˍ pfuhˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo tuꞈ ve hkanˍ ve, naˬ ve gawˬ ve leh awˬ suhˍ sheˆ ve peuˬ leh a shaꞈ shonˇ ve chi htaꞈ yawˇ hkanˍ pfuhˇ taˉ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo laꞈ ka k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh awˬ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ heˆ aꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ hpawˇ lo k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ haꞈ pehnˇ ve chi htaꞈ tuˉ tanˇ tuˬ hk'e le shawˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ tuˉ tanˇ la taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ pon a shu yawˇ ve a shaꞈ taˇ piˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ yawˇ k'oˆ taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ awˬ to kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ ehˉ 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ leh maw laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha chi yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ponˬ g'a tuˬ awˬ pon haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ chi hk'a tawˍ leh maw laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma a yeˇ uiˍ jaˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve haꞈ pehnˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ daꞈ kehˬ jaˇ leh laˇ? Maˇ heˆ. Ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ leh laˇ? Ha lu tiˍ jaˇ leh laˇ? Maˇ heˆ. Venˇbaˆ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ na leh a shu yawˇ ve a loˍ te ve awˬ yanˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, maˇ kuiˬ htawˇ kaꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ a pa taw leh ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve k'oˆ ve awˬ bon shinˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon shinˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ bon awˬ shinˉ chi htaꞈ g'a taˍ ve ngaˬ hui yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maw ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ, awˬ chawˇ awˬ paˆ mui daꞈ kuiˬ, teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ tehˬ leh haꞈ pehnˇ ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na maˇ hpeuꞈ maw piˇ g'a sheˍ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ k'o leh ngaˬ hui k'oˆ g'a tuˬ ve laˇ? A shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui haꞈ yuˬ taˍ ve hk'a shuˍ, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ ngaˬ hui Good Friday k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi htaˇ, yawˇ chi ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi hk'a shuˍ yoˬ. Aˉ nyi htaˇ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, yawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo yawˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ taˉ ve yawˇ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'aˬ hk'e ve awˬ nyi hpehꞈ taˉ le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Good Friday leh Resurrection Day, yaꞈ nyi shinˉ nyi awˬ kaˬ lo cawˬ ve hkawꞈ nyi k'oˆ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh a shaꞈ leh peuˬ suh peuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, oˇ hk'e le ve htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ taˉ ve, oˇ hk'e le ve htaꞈ g'a mawˬ taˉ ve yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, yawˇ hk'awꞈ nawˉ lo yawˇ ve bon hkawˇ na taˉ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hkui nehˉ k'awꞈ dawˇ nyi nyi gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ hui haꞈ jaˇ ve yawˇ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ, hk'e k'o yawˇ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, yawˇ hui ve Hkriꞈ yoˬ tehꞈ yawˇ hui yonˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hk'e le ve aˉ nyi htaˇ hk'e le ve awˬ nyi awˬ yanˇ lehˬ, hk'aˬ hk'e taw taw nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo shuˍ shaꞈ jaˇ tuˬ ve le naˍ, dawˇ haˍ jaˇ tuˬ ve le naˍ, hk'e k'o dawˇ law kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ cawehˬ hk'e le g'a hkanˍ caˇ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Hk'e k'o, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaꞈ shuˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaꞈ shuˍ daꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai ve yoˬ, g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh, tuꞈ ve hkanˍ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve meh ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo maˇ hoˆ zuhˆ laˇ-oˬ ve leh naˍ, G'uiˬsha meh ngaˬ hui geh maˇ chehˇ laˇ-oˬ ve naˍ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ na laˇ-oˬ ve naˍ k'oˆ ve, na nyi hkawˇ hk'a biˇ te leh ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo shu shaꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, awˬ yanˇ oˇ hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ a laˇ ve, g'a hpanˍ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ kaˬ lo kaꞈ, naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha chaw yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hoˆ zuhˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve chi awˬ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ leh, yawˇ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa taw leh maˇ k'oˆ, tuꞈ ve hkanˍ ve pa taw leh maˇ k'oˆ, naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ pa taw leh maˇ k'oˆ, na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ hkanˍ yuˬ g'a lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yonˍ yaꞈ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hkanˍ caˇ leh nyi mawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a yeunˇ hkanˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, yeunˇ hkanˍ leh g'a law ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. 30 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ ngaˇ, nyiˇ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ mehˆ g'uiˬ tawˆ la peuˬ ve htawˇ, mvuhˇ htiˇ la htaˇ ha lehˬ tuˬ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi hpehꞈ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaꞈ shuˍ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ, awˬ yanˇ naˍ riˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ kaꞈ, g'a hkanˍ chehˇ kaꞈ, k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi htaꞈ shuˍ daꞈ ve, dawˇ law kuiˬ biˇ la ve awˬ nyi, hk'e k'o ha lehˬ tuˬ biˇ la ve awˬ nyi kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu teh taˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh mawˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ suh ve htaꞈ g'aˇ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law kuiˬ leh dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ yuˬ piˇ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hkanˍ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ htawˇ kaꞈ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ ve 8, ka naˆ ehˉ 38 leh 39 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, naˉ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a hpanˍ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˇ laˇ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ yonˍ tehꞈ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'aˬ hk'e le ve haiˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e le ve kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˇ laˇ maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'a dehꞈ yonˍ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˬ yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ maw piˇ taˉ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ yawˇ lehˬ neˇ suhˍ hkeh geh jaw ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˉ ve yoˬ. Neˇ suhˍ hkeh geh ve htaꞈ pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ yawˇ htaꞈ neˇ g'aꞈ baˬ piˇ taˉ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve yaꞈ nyi awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh awˬ, ngaˬ hui kaꞈ Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ, haiˬ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui te taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˉ laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chi awˬ hk'aw leh awˬ, yawˇ ve vuiˬ hk'awꞈ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maw leh yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Htoˉmaꞈ awˬ to kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh bon hkawˇ htaꞈ na taˉ ve yoˬ. Teˇ geh caˇ teˇ geh zuhꞈ leh awˬ hk'awꞈ yaˇ mawˇ chaweh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ te taˉ-oˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ chi awˬ hk'aw leh awˬ lawˉ peu htaˇ maˇ yonˍ. Yawˇ g'a htawˇ nyi htaˇ, geh juˇ-a ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ g'a htawˇ nyi htaˇ, yawˇ shu cuˇ htaꞈ-a ve laꞈ sheh-a yawˇ hk'a dehꞈ g'a htawˇ nyi htaˇ yonˍ ve yoˬ tehꞈ, Htoˉmaꞈ oˇ hk'e k'oˆ taˉ ve yoˬ. Hk'e k'o, Htoˉmaꞈ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ha lehˬ jaˇ, pyawˬ jaˇ, dawˇ law ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hkanˍ caˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ a laˇ law k'o, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve, yonˍ yaꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chi hk'a peu-eˬ aꞈ kaꞈ yawˇ chi, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ htaꞈ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, Peˍtruˆ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e na nyi piˇ taˉ le tehꞈ k'oˆ k'o, Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ-aw laˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh Peˍtruˆ htaꞈ na nyi piˇ taˉ ve yoˬ. Na nyi piˇ ve tawˇ hkawˇ geh teˇ geh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˉ le k'o k'o, Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca piˇ taw piˇ-oˆ tehꞈ, Peˍtruˆ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e leh, k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve geh teˇ geh ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ teˇ geh cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ ngaˬ hui ve haꞈ pehnˇ ve awˬ nu chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ tuˬ awˬ pon leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ hto piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ yaꞈ nyi yawˇ tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh chaw yaˇ teˇ co-e peuˬ teˇ co-e, yawˇ chi yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon tcuh piˇ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co-e gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'o k'o, haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maw ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn sha taˇ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hto piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˇ tcuhˆ hkawˇ lonˉ teh taˍ ve Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu taw awˇ taw cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu taw awˇ taw chi teˇ taw le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le k'o k'o, haꞈ pehnˇ ve cawˬ tuˬ awˬ pon, haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maw piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, k'awꞈ teꞈ tu laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ ve geh teˇ geh, ngaˬ hui yawˇ haꞈ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maw tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ ehˉ 18 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e le, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn lehˬ, ngaˬ hui Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ve Liꞈ hpu teˇ tawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ ehˉ 37, 39 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˉ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ g'a haꞈ ve hk'a shuˍ, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e le nawˬ awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ, k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve k'oˆ ve chi hkanˍ caˇ ve, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ leh, yawˇ chi teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve yoˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ geh hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ te taˉ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui haꞈ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo hkanˍ caˇ leh nyi ma hk'aw lo doˆ keu-a tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui hpeuꞈ maw piˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui tawˇ yaw shaˉ yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hpeuꞈ maw piˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ a shu le. Ngaˬ hui teˇ geh kanˉ te chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ chehˇ-a ve chaw hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui ve awˬ paˇ awˬ kui awˬ chehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui yawˇ hui leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ-a ve hk'e le, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hpeuꞈ maw piˇ chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi hk'e le te tuˬ awˬ pon kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ shaˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ tawˇ piˇ laˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ laˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nawˬ te gaˇ k'o te, nawˬ maˇ te gaˇ k'o taˇ te k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ te leh maˇ hpehꞈ, a shaꞈ maˇ teꞈ leh maˇ hpehꞈ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh shehˆ nyi gaˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ tuˬ, ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon yawˇ hpeuꞈ maw laˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ taˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ ve hk'a shuˍ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ maw piˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui uˉ hawˉ k'ai peuˬ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ ehˉ 34 leh 35 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ tawˇ awˬ suhˉ teˇ hkawˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma pa taw tawˇ awˬ suhˉ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ yehˇ taˍ ve le. Awˬ lawn k'o, g'uˇ suhˍ htaˇ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu tawn awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, k'oˆ taˍ ve chi awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to haꞈ ve hk'e le, awˬ nu chaw teˇ hpaˍ haꞈ-oˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw kaˬ lo yawˇ k'awꞈ k'oˆ taˍ ve chi awˬ hk'aw le, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ tawˇ awˬ suhˉ teˇ hkawˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ suhˉ k'oˆ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh g'aw nyi htaˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chaw kaˬ lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ tcuhˉ kuiˬ a ciˉ peuˬ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui a shu yawˇ awˬ to haꞈ ve hk'e le, awˬ nu chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ loˍ tehꞈ k'oˆ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yawˇ chi awˬ suhˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ awˬ to haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o maˇ daꞈ ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ daꞈ ve shiˍ a ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ puiˉ ve yoˬ. A shu yawˇ ve co ha awˬ pon maˇ daꞈ tehꞈ dawˇ a ve miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi to lehˬ leuˆ yuˬ puiˉ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to a yawˇ haꞈ a k'oˆ kaꞈ, maˇ daꞈ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai puiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve chi awˬ hk'aw lo peˬ pa ve maˇ cawˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, peˬ pa ve kaꞈ maˇ cawˬ, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law ve kaꞈ maˇ cawˬ, piˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ haꞈ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to haꞈ ve hk'a shuˍ haꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve k'o, haꞈ daꞈ ve oˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, chaw kaˬ lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve law k'o, haꞈ daꞈ ve oˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chi awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ mawˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e taw taw henˇ leh bawehˆ hk'aˬ ma ma g'a ponˬ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ nu chaw teˇ hpaˍ shiˍ maˇ g'a. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e taw taw cheuˬ leh, hk'aˬ hk'e taw taw kanˉ coˇ caˇ puiˉ ve htaꞈ cuˇ leh kaꞈ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ shiˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ nu chaw teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui G'uiˬsha ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ g'a le k'oˆ k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve hpeuꞈ maw piˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ nyi mawˬ g'a ve yoˬ, shiˍ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve miˬguiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve nyi k'awꞈ mehˆ naˆ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ hti tawˆ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw leh, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi htaꞈ teˇ geh te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ piˇ taˉ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le haꞈ daꞈ-oꞈ, haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maw k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh g'uˇ suhˍ hpaˇ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hkanˍ caˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na hpeuꞈ maw piˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ hkui primary yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh shehˍ k'ai la tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ pawˆ bon lawˬ k'awꞈ peuˬ ve, chi teˇ maˬ htaꞈ hpehˇ k'ai peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw moˍ lonˉ htaꞈ caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kuˬ teh taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh caˇ tuˬ awˬ pon bon chiˇ mvuh ve htaꞈ shaꞈ ma Iˉsaˍreˍlaˆ k'awꞈ caˉ leh sheh k'ai laˇ tuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon chiˇ mvuh-a veuˬ. Daꞈ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ piˇ laˇ na laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ shinˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ haˉ ve awˬ yanˇ caˇ kaꞈ taˍ leh, yaꞈ nyi ve shinˉ nyi awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ mawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu henˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te taˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ shiˉ kaꞈ maˇ heˆ taˍ cawˬ taˍ ve hoˆ pawehˇ bon lawˬ k'oˍ pui ve geh teˇ geh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi bon lawˬ k'oˍ pui ve g'a te hpehꞈ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a na yuˬ taˇ peuˬ. Nawˬ geh lawˬ hkawˇ chiˇ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te taˇ peuˬ. G'a te taˇ peuˬ ve teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh na laˇ sheˍ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui bon lawˬ k'oˍ pui ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, gaˬ la taˍ ve chaw moˍ lonˉ teˇ g'aˇ le le awˬ pon caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon gu teh taˍ laˇ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'a haꞈ yuˬ caˇ tuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ awˬ to awˬ pon loˍ chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'awˇ shaˉ hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ pawˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw ca diˇ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon gaˬ laˇ-oˬ. Ca hk'oˆ dawˬ hk'oˆ kaꞈ keu na ve hk'e bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ laˇ lawˇ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'aw, A pa-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ leh teˇ geh haꞈ yuˬ caˇ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui bon lawˬ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyi ceuˬ g'a ga sheh k'ai laˇ taˍ ve shaꞈ shaꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Lonˉ leh k'o kaꞈ ngaˬ hui co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ k'ai laˇ ve shaꞈ laꞈ ma na lawˉ ca htaꞈ htawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ pawˆ bon lawˬ k'oˍ pui ve htaꞈ maˇ hpehˇ k'ai sheˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 79 maˬ, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 79 maˬ htaiˍ hk'awꞈ paˍ k'awꞈ teꞈ la peuˬ. Chi htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui shaꞈ lonˉ Andrew geh teˇ caˉ bon shinˉ piˇ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ shehˆ pawˆ aˬ miˍ peuˬ k'a peuˬ sheˍ htaˇ leh, ngaˬ hui bon lawˬ k'oˍ pui chi teˇ maˬ htaꞈ hpehˇ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ca mawˬ peuˬ k'o, htaˇ peuˬ hkawˇ htaꞈ na leh teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ a veuˬ. Haꞈ jeˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha geh lo ve haꞈ pehnˇ ve haꞈ k'aˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ, yaꞈ nyi teꞈ tu la peuˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo biˇ lawꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu geh ve dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve bon htaꞈ ca chehˇ ve nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ chi ma awˬ hk'aw lo shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ oˇ ve co co yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ.